Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq, laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-anr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir shaer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-anr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir shaer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir shaer-ir-eu jeq Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, tiq ghaq tirghaq-anr bif-eu muiq-eu lafsawq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Nymq-mr garkawv-eu deuq maqjaw minav-aer tiqkhaeq dawqja jacawq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq yawqnan navluf tiqnan sar-ir tiqnan daefluf jawrluf-eu yawqha-euq gharduq taef-aer maqdaef-aer, tiq ghaq tirghaq-anr ghoeghoe-aer, tiq ghaq jav-eu tiq ghaq-anr bif, tiq ghaq nya-eu tiq ghaq-anr maeqnaeq laer daef-eu tsawrhaq, guiqlanq ya-eu tsawrhaq mae. Garkawv heu-anr sharnoeq nar, saqyaq yanqyaq deuq gaq-eu jeq myaqdzae-awr, nuighoer nuigaq byanrdzaeq gar yamawr-eu mae. Shaq-eu yanq-eu tsawrhaq yawqjeq navluf-anr shaqkeuv yanqkeuv-awr, myav yamawr doe laf ya toeq haw-euq mirnae, or-eu jeq myaqdzae mae. Shaqyanq maqpuq haw, shaqyanq maqkeuvle haw-euq tsawrhaq, aqcawq-anr gaq-awr cawba mawf-eu nuima maqanr-a. Shaq-eu yanq-eu tsawrhaq yawqjeq navluf-anr shaqkeuv yanqkeuv-awr, or-eu jeq hawr-eu gaq-eu jeq-anr siqnya lar-eu mirnae, yawqha shaq-eu gar-anr maqshar noeq-aer, aqcawq-anr ngaeqghae-awr cawba mawf-eu nuima anr-eu mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 17-anr hawsher. Yawbo zaqdeuq-euq daefzir-anr sharnoeq nar, smrmuiq zaq maqngeur-a. Uqbya paw taef-aer maqngeurni, uqcif paw khawf yaw-anr boluf-eu shaq-eu yanq-eu tsawrhaq mae. Aqcawq-euq yarpeuq yarlaev-anr uqcif nanrghanr maqaer, yawbo zaqdeuq aqyawfmaf nae yagaq yamawr-awr yatanq puq-eu garkawv aqcawq-anr cavgaq jawrgaq naeq-eu khoer-aq, muiqdui dui-eu lafsawq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq nae cavgaq le-euq garkawv aqyawfmaf ir-awr, khawr ir-awr yamawr ghaq ngaejawr, nuima lafkhoer maqtaq maqcir ni, aqyawfmaf mawr-euq lof-aer aqcawq khawf bimawr, aqyawfmaf uqduq tanq-eu lof-aer aqcawq khawf bitanq ni, aqcawq-anr jamaeq naeq ir-euq mae. Sharnoeq sher, Yeqsur daefle-euq mqtav ghaqkhaer nae aqyawfmaf-anr aernaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf jeqhuq hawmawr ir-awr, aqyawfmaf nae yagaq yamawr-eu lof-aer, aqyawfmaf khawf aqcawq-anr jamaeq naeq ir-eu mae. Aqjeq mirnae aqcawq-anr cavgaq-eu guiqlanq dawq heu muiq-eu lafsawq aqjox-aer pyeuf ta. Tiq, muiq-eu lafsawq aqjox-aer pyeuf ta laer aernar, aqcawq-anr bimaeq naeq ir ni Miqyaer nae bif-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq muiq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, aqdui kakhof-eu jeq biya ni bif-eu lafsawq mae. Oeq jeq tiqjeq, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf nuisar yanya ni daef-eu zir yanya ni bif-eu lafsawq mae. Ngaq jeq tiqjeq, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nyani bif-eu lafsawq mae. Kov jeq tiqjeq, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-euq nymrkhanq-anr bigawf lar-eu lafsawq mae. Siq jeq tiqjeq, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-euq jeqbir biya-eu lafsawq mae. Muiq-eu lafsawq heudeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq yanya mae. Lafsawq heudeuq biya-eu gharduq mirkhanq doeni-anr nawmaf ir-awr maeqnaeq ir laer, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr khaertaq yaf-euq mae. Teumirnae, dawqkawq heu-anr yagaq-awr janlar-euq deuq kakhof-eu jeq ya mae. Saflar mqmaq maqbyav yazir nuisar of nuisar ya-awr yadaef-eu ya mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafsawq mae. Miqyaer-aq, maqaer jircoer ni aqdui-anr lafsawq biflaf-eu mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqbi luq maqbi ser ni, iqbax noeqpov noeqpar lar gar aqyawf mawf-awr, aqdui-anr or or-aer dawqluf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu lafkhoer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, lafsawq lof-aer aqdui gharduq aqdui-anr bifnaeq lef-euq mae. Aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan-awr hageuf nar, mqmaq maqbyav yazir nuisar of of-aer saflar yadaef-eu jeq ya-awr yadaef mae. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi cawv-ir ni, Miqyaer aqdui-anr Yeqsur lafsawq lof-aer bifnaeq lef-eu mae. Yeqsur-aq, kakhof-eu jeq bif-eu lafsawq mae. Yeqsur maqngeur nar, tsawrhaqzaq deuq maqaer, yawsanr deuq maqaer, iqbax bibuq-ir ni tiq ghaq-iq maqkakhof naeq nya-a. Bibuq-ir nya-eu kakhof naeqlaf nya-eu-aq, Yeqsur tiq ghaq taef mae. Teumirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr lafsawq lof-aer Yeqsur bifnaeq lef-eu mae. Yeqsur-anr khaqghof kharjan-eu tsawrhaqzaq dawqtawvluf, Yeqsur ya-euq lafsawq ya-euq lof-aer ya-eu mae. Kakhof-eu lafsawq pyeuf-eu Yeqsur-aq, pyurshuir nae maqyeur nya-a. Maqtaeq yawhuiq 16, yawnyir 26, yawhuiq 16, yawnyir 26 lafkhoer-eu, tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq tanqkhawr jircuni yajir-eu khawf, yawqha-euq daef-eu saflar bismq nar, aqjeq gardanr coeq-eu, aqyawf-euq saflar-anr aqjeq nae yaerkhof nya ta. Saflar mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu jeq pyurshuir nae maqyeur nya-a. Iqbax noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr jan-eu baqdanae taef-aer mqmaq maqbyav yazir daef-eu saflar yanya-eu taefmae. Yeqsur maqngeur nar tiq ghaq-iq kakhof-eu jeq maqbif naeq nya-a. Teumirnae, aqdui Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr jan-eu taef-aer kakhof-eu jeq yanya-eu taefmae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 36, yawhuiq 3 yawnyir 36-anr tiqpov hawsher. Miqyaer-euq zaqyo-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-anr maqkhageuf-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq maqya nya-a. Miqyaer nuima paer-eu jeq ya-awr, daqoq siqbuir lanma-anr mqmaq maqbyav yazir puq-ir-awr, khaeqgar khavgar yadaq mae. Iqbax mr-eu mirnae ya-euq arpoeq-aq, yarkhaq dar gar yadaq-awr, mqmaq maqbyav yazir yasaq yayanq-eu mirkhanq, daqoq siqbuir lanma-anr yapuq-ir-awr yasaq mae. Nuisar of-eu jeq maqya nya-a. Nawq-euq saflar-aq, daefluf khawf, iqbax-euq dof anrluf-eu mirnae, iqbax-euq paqkuv-anr kharlanr anrtaq-euq baqdanae, maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq saflar-aq, daefluf khawf, daqoq siqbuir lanma-anr kharlanr anrtaq-euq mirnae, nuisar of-eu lafkhoer, daefmawf jawrmawf khawf maqpar yajawr mae. Aqjeq mirnae aernar, daefngae nae Yeqsur-anr maqghoe maqjan taq nar, aryamq dzeur-euq mae. Daefngae nae Yeqsur-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Daef-eu jeq yaya mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, nuisar of-eu jeq khawr-eu daefzir bif-eu jeq-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 14-anr hawsher, mqtav ghaqkhaer deuq yawbo yadeuq jawrgar oekaq-awr aernaeq le-euq, mq khoertav jawr-eu Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Mirtsaq khoertav khawf, aqyawf nuima ca-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf-ur laer caqgaq le-euq mae. Kakhof ghaq daefle mae laer caqgaq le-euq mae. Teumirnae, yawbo yadeuq aqyawfmaf yamawr yagaq-eu lof-aer, aqcawq khawf yamawr yagaq-awr khageuf nyani, tiqgar sar-ir tiqgar jamaeq naeq-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, aqcawq-anr heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Ngar-aq, yawrdeuq uvlar-eu ghovkhaeq pyeuf-eu ma. Ngaq-euq maeqhu oe-euq deuq-aq, dawqtawvluf smrkhoeq tanrjoe taefmae. Yawrdeuq aqyawfmaf-euq dawq-anr maqnarhaq-ar. Ngar-aq, ghovkhaeq ma. Ngaq-anr nae uvlar-euq tsawrhaq kakhof-eu jeq ya taef-a. Ngaq-anr nae uvlar-euq tsawrhaq deuq-aq, urkhawf uvler, dovkhawf dovle dovle-aer gaqjaq duq yamawr taef-a. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu shaev-eu lavcawv-eu gharduq oe-eu taefmae laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar, ngaq-anr ghoe-awr jan-eu deuq daef-eu saflar yanya ni oe-euq ma. Daef-eu saflar-anr tiqbyan tiqlof yanya ni oe-euq ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawf-euq maeqhu nae oe-euq deuq-aq, smrkhoeq tanrjoe mae laer aer-eu mae. Yeqsur-euq maeqhu nae oe-euq deuq-aq, naef sanqpaq, luqsiqpaq khawr-eu luqsiqpaq-euq ghaqkhaer deuq mae. Yawsanr teudeuq-aq, tsawrhaqzaq-anr bimuiq bidzaq lar-eu laer oe-euq maqngeur-a. Mq khoertav-anr maqjawr nya-aer, Miqyaer nae bi taedzae ka lef-eu deuq taefmae. Aqjeq mirnae teulof-aer bi tae ka lef ta laer aer nar, naef saqdaq, luqsiqpaq, aqyawf huiqmawf manrmawf-awr Miqyaer-anr muir-eu mae. Manqpaq cur cur aqyawf-anr bae-eu mae. Miqyaer-anr cae-awr maqcae baeq nya-aer, mqtav mirkhanq-anr nae bi tae dovlef-awr, mirtsaq khoertav bi tae dzae ka lef-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, aqyawf-euq maeqhu nae mirtsaq khoertav oe-euq deuq-aq, smrkhoeq tanrjoe mae laer aer-eu mae. Naef sanqpaq luqsiqpaq, tsawrhaqzaq-anr bimuiq bidzaq-euq lar-eu laer mirtsaq khoertav oe-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq deuq aqyawf-euq maeqnan bi caw tae ni, iqbax bimr ni, murjur jur ya-awr, bi nar bi gawr bi shaq bi yanq-awr bi shir-eu laer lavcawv le-eu taefmae. Teu uqtaf, tsawrhaqzaq-euq saflar aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer daf-euq siqbuir lanma-anr mqmaq maqbyav zarzir pufpuf-aer bishaq-eu laer tsawrhaqzaq-anr murle shuirle-eu taefmae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, naef deuq naeq-aer daf-euq siqbuir lanma-anr yirtsov-aer yapuf-ir mae. Naef deuq Miqyaer-anr muir-awr, Miqyaer-anr maqcaer bae nya-eu baqdanae, noeqpov noeqpar-awr Miqyaer naeq-aer jawrkhof lar nya-eu aqkawq-aq maqjav-a. Arsaq saq ngae nan, naef deuq-anr nyaefpuf-eu siqbuir lanma laeqhmq taq-eu mae. Naef deuq siqbuir lanma-anr ya ir mae laer siqnya-eu mirnae, aqyawfmaf taef-aer maqir mawf-aer, maqpuf-ir mawf-aer tsawrhaqzaq-anr Miqyaer-anr maqbi gheuni lavcawv luf-eu mae. Naef-euq maeqnan taq caw tae. Yeqsur maeqnan caw tae lar-awq. Aqdui-anr bibuq bi law-ir-eu ghaq Yeqsur tiq ghaq taefmae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ngaq-anr khar ghoe khar jan-eu deuq daef-eu jeq yanya ni oe-euq ma. Ngar-aq, muiq-eu yawrbo yawsanr ma. Ngar yawrdeuq-eu gharduq shirdan peuq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq Miqyaer nae bif lef-eu muiq-eu lafsawq mae. Miqyaer nae bifnaeq lef-eu muiq-eu lafsawq pyeuf-eu Yeqsur-anr khageuf-awq. Mqmaq maqbyav zarzir maqshir ni nuisar of of-aer yadaef yajawr-eu daef-eu ya-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq laer daefle-euq heu-aq, yawqghaq navluf ghawrmawr heu shir nga laer-aq, saflar maqshir-a. Yawdaef mae. Teumirnae tiqnan keuvlar ngae-aq, ya ghofdaef lar jir mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq-aq, ghofdaef lar-eu khawf nuisar of-eu jeq maqya nya-a. Daqoq siqbuir lanma-anr naef deuq naeq-aer yirtsov-aer puf-ir-awr ya shaqsaef mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu deuq nar, nuisar of-eu mirkhanq-anr, mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir sharsuq ni sarlaer ni yadaef yajawr ler-eu mae. Mqtav mirkhanq-aq, shaq-eu yanq-eu maqjav, nar-eu gawr-eu shir-eu maqjav, maeq-eu shuf-eu maqjav, nuisar of jawrshar ya-eu sarlaer ni yadaef yajawr-eu mirkhanq mae. Teumirnae tsawrhaqzaq dawqtawvluf teugar jawr keuvler nyani, Yeqsur-anr bighoe bijan-eu laer, Miqyaer nae Yeqsur-anr lafsawq lof-aer bifnaeq lef-eu mae. Yeqsur-aq, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq nyani muiq-eu lafsawq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqler keuv nya-a laer Yeqsur aer-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr yaghoe mae. Yeqsur-anr ghoe nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 8 hawr-eu 11, yawhuiq 16 yawnyir 8-anr nae 11 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf ngaq naeq-aer jawr-eu ngar siqnya ma. Aqyawf ngaq-euq dawqpae jawr-eu mirnae, lavciv lar-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Ngaq-euq nuima laqkhaq caer-awr, ngaq-euq saflar nuisar ya-awr, ngaq-euq aqlmq ghoe mr-euq ma. Aqjeq mirnae nga laer aernar, shir-eu dof-anr nawq nae daeqpir-awr, nawq-euq tsawrmuiq tsawrjaq-anr shir-eu duqkhanq maqbi mawr-a. Nawr ngaq-anr daef-eu saflar garma tiqkanr toeqmaeq naeqlaf-awr, ngar nawq-euq maeqshi yajawr ngae, laqkhaq caer-eu jeq byan-eu ma. Aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq nawq-euq armar laf-anr jav mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui Miqyaer naeq-aer Miqyaer-euq nymrkhanq-anr bi gawf lar-eu muiq-eu lafsawq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq khawf maqngeur-a. Daqyan khawf maqngeur-a. Kalizaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer mirkhanq tiqkhanq lafkhoer Miqyaer-euq nymrkhanq zaq deuq pyeuf-eu mae. Heulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya ta laer aernar, aqdui tiq ghaq tiqkhanq tiq ghaq tiqgar jawr khawf, Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ghoe-eu mirnae, tiqjeuq tiqca taef-aer pyeuf-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq deuq pyeuf-eu mae. Heulof-aer pyeuflarni Yeqsur tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu muiq-eu kakhof-eu lafsawq mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, Yeqsur aqyawf-euq siq nae yeurkhof-eu mirnae, tsawrjeuq maqbeugar-aer, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq ya taef mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur baqdanae Miqyaer-euq jeqbir ya-eu mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq jeqbir biya-eu muiq-eu lafsawq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 4, yawhuiq 1 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq bijav-euq muiqdui byan duidui-eu guiqlanq-anr yaya-eu yawduq baw ma. Maqbuf maqtser-ir nya, maqmuiq maqshawr-eu jeq maqpyeuf-ir nya-eu uqtaf, maqbyov maqlav-ir nya-eu guiqlanq khoer, aqdui gharduq Miqyaer mq khoertav jeqhmq taq-euq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqkar mq khoertav-anr lekeuv ngae, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq lafsawq ya-euq mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq, yawqghaq navluf-eu gharduq jeqbir hawr-eu lafsawq, Miqyaer mq khoertav nymq-mr nae laeqhmq taq-awr jeqhmq taq-euq mae. Aqdui mirtsaq khoertav daef ngae, mrbaw mrya taq-euq jeq jircuq ni tiqjeq-iq maqyur ghae nya-a. Dawqtawvluf cawv-ir-eu taefmae. Aqdui Miqyaer jawrgar ghofler ngae, yurghae le nya-eu jeq-aq, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu mirnae, daef-eu saflar yadaef yajawr ler-eu heujeq hawr-eu, daef ngae nae Miqyaer gar mrtaq-euq guiqlanq heudeuq Miqyaer-euq maeqshi jav-eu taefmae. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nuisawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq yawr shardawq car, uqduq tanq ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nuisawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq yawr shardawq car, Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq yawr shardawq car, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Deuq tiq yawr shardawq car, uqduq tanq ma, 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 uqduq Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawpaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir shaer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byovjir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir shaer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar.